Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على رسولنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وأهل بيته المطهرين أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. الحديث أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين. صدق الله العظيم. Fadilatul Muhtaram Tuan Imam Ustaz Muhammad Hanif, para jemaah sekalian yang hadir di malam yang mulia ini, kita bersyukur kehadiran Ilahi. Pada malam yang indah ini kita dapat menikmati suasana sholat jamaah dalam keadaan tenang, nyaman dan teratur serta tertib. Dan di malam yang indah ini tuan-tuan dengan saya masih dibagi peluang lagi oleh Sang Pencipta untuk meneruskan kehidupan yang dipenuhi dengan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak ada nikmat yang paling besar melainkan nikmat iman dan Islam. Dan tidak ada masa yang terbaik melainkan masa itu adalah masa yang digunakan untuk mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak ada tempat yang paling mulia melainkan rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga demikian dalam konteks ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Inna awwala baitin wudi'a lin-nas lalladzi bi Bakkah mubarak." Al-ayat. Jadi apabila mengingat persoalan ayat-ayat semacam ini, tidak ada sesuatu yang paling indah melainkan tuan-tuan diletakkan oleh Allah di rumah Allah ini. Tidak ada doa yang paling mudah diterima oleh Allah melainkan doa yang dibaca oleh orang yang sedang i'tikaf di rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak ada tempat yang paling dimuliakan oleh Allah sekali lagi melainkan masjid yang terkenal dengan istilah tempat sujud. Dan tidak ada tempat yang paling indah untuk mencari hadiah-hadiah yang baik melainkan tempat itu dia adalah masjid. Sehingga lahirlah orang-orang hebat dalam Islam. Abu Hanifah rahimahullah ta'ala menghabiskan umurnya di rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan bermutalaah, dengan mengajar, dengan mengarang. Tidak ada tempat yang dicari melainkan rumah Allah. Begitu juga Imam Malik rahimahullah ta'ala dihabiskan umurnya sentiasa berada di rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di rumah ini mereka yang berjaya merancang, beribadah, beriktikaf, berzikir dan mencari sesuatu untuk lebih dekat dengan Sang Pencipta. Begitu juga dengan Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala, bertungkus lumus jasadnya, rohnya sentiasa berada di rumah Allah, sama ada di Makkahul Mukarramah ataupun di Madinah Al-Munawwarah. Begitu juga Imam Ahmad bin Hanbal dihabiskan kehidupannya merancang, beribadah, beriktikaf juga di rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi jelas sekali
tidak ada insan yang boleh mempertikaikan tentang hebatnya orang-orang yang sayang dengan rumah Allah Subhanahu wa taala. Dan Nabi menyebutkan dalam konteks hadis, "Idza ra'aitumur rajula ya'tadul masjid fashhadu lahu bil iman." Wahai orang Ansar, wahai orang Muhajirin, wahai orang yang beriman, apabila kamu nampak seorang lelaki yang tadi membiasakan diri ulang-alik ke rumah Allah, fashhadu lahu bil iman, maka saksikanlah mereka adalah orang-orang yang betul beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan Imam Ghazali rahimahullah taala tatkala dalam konteks pemikiran Islam sudah kacau pilau, kemudian pemikiran-pemikiran yang berkaitan dengan madhab begitu kotor sekali, sehingga beliau menghasilkan kitab Ihya Ulumuddin, di mana beliau menyelesaikannya dan di mana beliau memulakannya tidak ada lain melainkan di rumah Allah Subhanahu wa taala. Dan ini semua hadirin menandakan betapa mulianya orang-orang yang sedang berada di rumah Allah, sehingga nikmatnya dunia ini Nabi menyebutkan la tushaddur rihal illa ila salasati masajid. Tidak digalakkan merantau, mencari, mengembara melainkan ketiga masjid. Nabi sebut masjid saja. Artinya sesiapa mencari kemuliaan, carilah tempat yang namanya dia adalah masjid. Sesiapa yang ingin mencari ketenangan, carilah rumah Allah yang namanya masjid. Sesiapa yang ingin mencapai idea yang baik, duduklah di rumah Allah Subhanahu wa taala. Ini jelas sekali lagi saya katakan bersyukur kehadiran ilahi. Walaupun ibadah tuan-tuan tidak sebagaimana orang lain, jauh berbeza dengan orang yang sedang beriktikaf di Mekah, di Madinah, di Al-Aqsa, tapi bersyukur malam ini masih dijemput dan diizinkan oleh Allah untuk meraihkan syiar agama Allah di dalam Masjid Al-Mujahidin yang mulia ini. Saya suka sekali dalam pembahasan ini, walaupun bulan lepas kita tidak dapat berkongsi bersama dan disebabkan saya bertugas di Mekah dan di Madinah, kita bersyukur malam ini kita dapat bersama kembali untuk membahas beberapa perkara yang berkaitan dengan ilmu Allah yang biasa saya ambil daripada kitab Fiqhul Islam Madinah. Cuanya sebelum majlis ini kita nikmati bersama, kita berdoa mudah-mudahan tuan-tuan dengan saya dibagi kesehatan yang baik oleh Allah Subhanahu wa taala, dihilangkan, dikeluarkan penyakit-penyakitnya, dan ini adalah persoalan yang begitu bisa dalam kehidupan. Begitu juga barangkali ibunya, anaknya, cucunya, jiran-jiran, adik-beradiknya berhadapan dengan masalah ini, kita doakan dari tempat yang mulia ini. Mudah-mudahan penyakit-penyakit ini besar atau kecil dikeluarkan oleh Allah berkat doa orang-orang yang sedang beriktikaf di Masjid Al-Mujahidin ini. Yang kedua juga kita tidak lupa mendoakan ibu bapa, sama ada keduanya sudah kembali ke rahmatullah, ataupun salah seorang sudah berada di alam barzakh, ataupun datuk nenek moyang kita yang kebanyakan sudah berada di alam barzakh, kita doakan mudah-mudahan mereka ditempatkan di tempat yang paling mulia oleh Allah dan kuburnya menjadi sebagian taman-taman syurga. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, masyhur dalam beberapa pembahasan. Dan dalam malam ini insyaAllah kita akan terus berbincang tentang pandangan-pandangan empat madhab. Dan ini tauliah yang dibagi kepada saya dalam pembahasan-pembahasan yang lepas. Sekali lagi, tidak ada yang paling penting melainkan ilmu. Dan apapun bentuknya ibadah mesti dikuasai dengan ilmu pengetahuan. Benar dan tidaknya amal tentu apabila amalan itu didasari dengan ilmu pengetahuan. Sehingga Al-Quran itu berbicara ilmu terlalu banyak sekali. Dan Al-Quran ayat yang pertama turun kepada Nabi, dia berbicara berkaitan dengan ilmu pengetahuan. Pembahasan tentang Al-Quran yaitu tentang ilmu. Dan kita maklum bahwa apabila berbicara ilmu, 800 kali Al-Quran berbicara tentang yang satu ini.
Betapa pentingnya persoalan ini. Sebab apa? Apabila kita beramal, mesti berpandukan yang satu ini, sehingga di sana lahirlah orang-orang hebat, lahirlah imam-imam al-mujtahid. Kalaupun perbezaan pendapat wujud dalam pandangan mereka, perbezaan-perbezaan ini akan menambah maklumat yang penting untuk umat manusia yang hidup selepas-lepasnya. Contoh yang sebagaimana saya bagi tahu itu tadi, bahwa apabila makmum ikut dengan imam, maka itu mereka terikat dengan tingkah laku yang dibuat oleh imam. Dan masyhur dalam pembahasan, rakaat hanya akan dikira apabila mereka ikut imam sampai dia terlibat dalam sujud bersama imam. Dan ulama mazhab sepakat, dan ini adalah bukan sesuatu yang boleh ditawar-tawar. Apabila makmum terlambat, kemudian dia masih menututi rukuk dengan imam dengan kadar tumanina, maka itu masih dikira, rakaat itu masih dikira. Itu semua pandangan mazhab. Jadinya apabila kita sembahyang zuhur, sembahyang asar, yang bacaan imam itu kita tidak dengar, maka apabila imam rukuk, mesti sebagai makmum tidak perlu lagi menyelesaikan bacaan Fatihah, tapi tugas dia mesti ikut dengan imam. Dan itu adalah jelas. Ada sebagian yang barangkali yang mungkin keterbatasan ilmu, dia dah tahu dia lambat, dah tahu bacaan dia adalah lambat atau datang lambat, sementara imam sudah dan memandangkan sedikit maklumat yang ada, maka dia sempurnakan, selesaikan Fatihahnya, sehingga imam i'tidal dia baru rukuk. Ini adalah sesuatu kesilapan yang besar. Dia tidak batal, akan tetapi yang tidak batal apabila rakaat itu tidak dikira. Apabila rakaat itu dikira, sedangkan dia ikut imam, niat ikut imam, dan imam sudah i'tidal, dia baru rukuk, maka apabila rakaat ini dikira, sembahyang dia adalah batal. Kenapa? Tidak cukup rakaat. Itu adalah ittifaq indal madhab. Dan ini banyak terjadi. Jadi sepatutnya sama dengan salat jenazah. Artinya salat jenazah tentu kita maklum bahwa dia ada 4 takbir. Apabila kita lambat disebabkan oleh hal-hal tertentu, tentu lepas takbir imam dia baca Fatihah, dan tidak ada dalam sembahyang jenazah imam membaca doa iftitah, itu tidak ada. Saya ulang, dalam sembahyang jenazah imam tidak boleh baca doa iftitah, dan ini tidak masuk, dan Nabi tidak melakukannya. Begitu juga salat jenazah tidak ada yang dijaharkan, artinya dikuatkan, sama ada sembahyang malam ataupun siang. Kebiasaan apabila kita sembahyang malam, maghrib, isya, subuh, maka suara imam dia akan dikuatkan. Dia berbeda dengan salat jenazah. Salat jenazah, kalaupun jenazah itu disembahyangkan waktu malam, imam tetap tidak boleh menguatkan suara, dan imam tidak boleh baca doa iftitah. Begitu juga apabila kita sembahyang seorang. Jadinya memandangkan dia lambat, imam sudah selesai baca Fatihah, tentu dia takbir kedua. Jadi bagaimana posisi makmum? Makmum wajib ikut imam takbir kedua, dan Fatihah makmum ditanggung oleh imam. Dia tidak boleh meneruskan bacaan Fatihahnya, sedangkan imam sudah takbir kedua, imam takbir ketiga, dia baru nak ikut. Itu tidak sesuai dengan aturan yang telah diatur, melainkan pandangan Imam Malik rahimahullah ta'ala. Imam Malik dalam konteks ini berbeza. Pandangan Imam Malik, kalau makmum nak rukuk dan imam akan i'tidal, apabila makmum akan rukuk dan imam langsung i'tidal, maka pandangan Imam Malik, rakaat ini pun juga dikira. Ini pandangan Imam Malik saja. Dari konteks pandangan ini, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, inilah yang disebut ilmu. Dia boleh ikut pandangan Imam Malik
akan tetapi di mana letaknya? Walaupun dalam Imam Abu Hanifah, Imam Syafi'i dan Imam Ahmad, rakaat itu hanya dikira apabila makmum menututi rukuknya bersama imam sekadar bacaan tumak-tumak-tumak-nina. Walaupun makmum itu sendiri tidak baca Subhana Rabbiyal Azim, sebab bacaan Subhana Rabbiyal Azim dia adalah sunnat hayat yang wajibnya dia adalah rukuk dan adanya tumak-tumak-nina. Ini saya katakan pandangan-pandangan dari sudut mata. Itu satu. Yang kedua, sebagaimana maklum dalam kategori pembahasan-pembahasan tertentu, contoh, tidakkah dalam konteks ayat aula mastumun nisa itu adalah jelasnya dari ayat ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ila shalah faghsilu wujuhakum ila akhir ayat. Tidakkah termasuk yang membatalkan wudu dia adalah menyentuh perempuan? Saya katakan dalam konteks ini ulama mazhab adalah cukup berbeza dalam hal ini. Di mana Abu Hanifah berpandangan aula mastumun nisa, sebab kita biasa yang tentu kita adalah mazhab Imam Syafi'i, itu adalah masyhur, termasuk tuan-tuan dengan saya. Cuma dari sudut knowledge, ilmu pengetahuan, dia tidak boleh tertutup. Kita tidak boleh membelakangi mazhab-mazhab yang lain, walaupun kita mengamalkan mazhab Imam Syafi'i. Contoh, aula mastumun nisa, ayat ini beberapa pentafsiran pun juga berbeza. Kalau ikut pandangan Abu Hanifah, memang batal menyentuh istri atau perempuan. Tapi yang batal itu apabila lamasa. Lamasa ini bermakna di sini maka dia adalah bersama atau bersetubuh dengan istri. Itu pandangan Abu Hanifah cukup kuat sekali, yang menggunakan ayat itu dan ditafsir dengan kalimat itu. Sebab apa? Dalam bahasa Arab apabila kalimat lamasa bercantum dengan an-nisa, saya ulang, dalam bahasa Arab dia ada istilah qawaid, ada istilah ilmu balaghah, ada istilah ilmu tafsir. Okey. Dalam bahasa Arab apabila kalimat lamasa bertembung dengan kalimat an-nisa, an-nisa itu jamak daripada imra'atun, imra'atani an-nisa, an-nisa maknanya jamak taksir. Jadinya di sini kalimat lamasa di sini mesti bermakna bersentuh. Sehingga Abu Hanifah berpandangan mana-mana lelaki menyentuh perempuan atau istrinya, dia tetap tidak batal. Yang batal apabila dia bersentuh. Tengok ini adalah sesuatu ilmu yang cukup hebat. Apatah lagi Imam Ibnu Abbas rahimahullah ta'ala masyhur dalam riwayatnya di antara pakar tafsir zaman sahabat itu adalah dua insan yang paling hebat. Satu Ibnu Mas'ud, yang kedua adalah Ibnu Abbas. Saya bilang, pakar tafsir pada zaman Rasulullah SAW selepas Nabi. Sebab zaman Nabi semua sahabat merujuk kepada Nabi. Tapi tak boleh dinafikan ada dua ulama sahabat yang paling hebat. Pertama dia adalah Ibnu Mas'ud, yang kedua adalah Ibnu Abbas. Sehingga salah satu manusia atau anak kecil yang didoakan oleh Nabi, Allahumma faqihhu fid-din wa 'allimhu ta'wil, adalah siapa? Ibnu Abbas. Dan Ibnu Abbas itu sendiri adalah insan yang terbilang dari sudut keilmuan. Sehingga apabila terjadi pertembungan antara pendapat-pendapat di kalangan sahabat, maka yang paling banyak diambil pendapat Ibnu Abbas, sama ada riwayat tafsir ataupun hadis. Okey. Ibnu Abbas berpandangan bahwa kalimat aula mastumun nisa ay jima' bermakna dia adalah bersetubuh. Lalu akan dibandingkan dengan siapa Ibnu Abbas? Jadinya seandainya zaman mutakhir ada orang paling alim jauh kealiman Ibnu Abbas lagi dahsyat. Itu pandangan. Walakin qala al-Malikiyah wa Ahmad. Ini dah. Tetapi Imam Malik dan Imam Ahmad berpandangan. Macam mana pandangannya? Batal menyentuh perempuan apabila ada unsur syahwat. Itu lain. Nah itu pandangan dari kalangan Imam Malik dan Imam Ahmad bin Hanbal. Walhan masyhur
Imam Abu Hanifah adalah guru kepada Imam Malik. Oke? Imam Malik adalah guru kepada Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala. Imam Syafi'i adalah guru kepada Imam Ahmad. Bayangkan pertembungan pemikiran ini. Seorang anak murid kepada gurunya, tapi dia tidak mengurangi nilai penghormatan seorang murid kepada guru. Perbedaan itu adalah sesuatu yang normal. Dari mana dasar Imam Malik dan Imam Ahmad yang mengatakan bahwa yang batal menyentuh istri apabila dia syahwat? Contoh dalam hadis yang cukup sahih. Sahih dalam arti, kalau saya bicara tafsir, tentu ada tafsir Ibnu Katsir, ada tafsir Safwatul Tafasir Dr. Sibai, ada tafsir Al-Hikam, kemudian ada tafsir Al-Qurtubi, ada tafsir Munir, ada tafsir Al-Azhar, ada tafsir banyak tafsir. Tapi apabila kita bicara hadis, ada hadis Al-Bukhari, Muslim, An-Nasa'i, At-Tirmidzi, Sunan Abu Dawud, dan di sana ada kitab Al-Muwatta. Artinya kitab Al-Muwatta adalah kitab Al-Quran yang lebih awal daripada Imam Bukhari. Saya ulang. Hadis Al-Muwatta yang dikarang oleh Imam Malik jauh lagi ke depan, disusunnya, dikarangnya daripada Imam Bukhari. Jadinya tidak timbul apabila pendapat Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i bin Hanbal dia mengambil pendapat Imam Bukhari, sebab dia adalah lagi awal. Artinya kehidupan Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i bin Hanbal jauh sebelumnya daripada Imam Bukhari dan Imam Muslim dan Imam At-Tirmidzi. Sehingga dalam kategori hadis tidakkah juga pernah Rasulullah SAW apabila beliau hendak menunaikan sembahyang, faqabbala ba'da lisa'i, ternyata Nabi itu mencium sebagian istrinya. Tentu sahabat itu bingung, itu siapa yang dicium? Hadis ini riwayat Aisyah. Tentu apabila riwayat daripada Aisyah, kemungkinan besar yang dicium itu adalah Aisyah. Jadi dalam atas pandangan ini, seandainya menyentuh istri itu adalah batal, tentu Nabi lepas mencium istrinya diambil dari sembahyang. Atas dasar ini, maka Imam Malik dan Imam Ahmad punya kesimpulan, ciuman Nabi kepada istrinya kemungkinan Aisyah dia adalah ciuman kasih sayang. Itu maksudnya. Jadi sehingga tidak menimbulkan dia adalah syahwat. Itu satu. Hadis sahih yang kedua, apabila Rasulullah SAW, kebiasaan Nabi itu adalah qiyamul lail. Bagi Nabi itu adalah wajib. Sama dengan Abu Hanifah. Bagi Abu Hanifah, sembahyang witir itu adalah wajib. Artinya dia mewajibkan dirinya untuk salat witir. Itu Abu Hanifah. Sehingga Abu Hanifah berpandangan tidak ada qunut, melainkan dalam salat witir. Itu pandangan resmi daripada Abu Hanifah. Akan tapi apabila Abu Hanifah sembahyang witir, maka wajib dia ada doa. Melainkan pandangan mazhab yang lain. Imam Malik dengan Imam Ahmad mengatakan doa qunut itu adalah wujud. Iya, artinya dalam sembahyang subuh kena doa qunut. Tapi posisi qunutnya mesti sebelum ruku. Tengok perbezaan ini. Sebelum Imam Malik dan Imam Ahmad berpandangan qunut itu mesti digunakan dalam sembahyang subuh, sebab dia termasuk sunnah dalam bab. Tapi perbezaan itu, kata Imam Malik, kalaupun kamu akan doa qunut dalam sembahyang subuh, mesti posisi letaknya doa qunut mesti sebelum ruku, bukan setelah ruku. Tapi Imam Ahmad berpandangan, oh tidak, kalau imam nak doa qunut dalam sembahyang subuh, mesti selepas ruku. Jadi ini perbezaan ini adalah sesuatu yang cukup cantik sebenarnya. Jadi kita tidak boleh mengatakan atau menyalahkan sesuatu. Kalaupun katakan orang
doa kunut sebelum dia ada lalu rukuk. Tapi Imam Syafi'i tidak. Dia berpandangan bahwa doa kunut itu termasuk sunnah abad yang mesti dibuat. Apabila tidak dibuat, maka mesti diganti dengan sujud sahwi. Oke, jadi ini saya katakan betapa pentingnya persoalan ini. Kembali kepada tadi, apabila Rasulullah SAW qiyamul lail dan kebiasaan Nabi mesti qiyamul lail, maka itu tidak heran dalam banyak riwayat Nabi itu biasa pergi ke Baqi. Pergi ke Baqi bukan siang, itu jarang gitu. Ya ada, tapi ya coba deh, ya bukan sesuatu yang jarang. Nabi pergi ke Baqi yaitu waktu mana? Kadang-kadang pukul 2 pagi, kadang-kadang pukul 3 pagi, dan masyhur dalam riwayat 1 minggu sebelum Rasulullah meninggal, Nabi itu balik daripada Baqi. 1 minggu sebelum Nabi meninggal, Nabi balik kepada Baqi. Dan tidak ada kuburan yang paling mulia melainkan Baqi. Yang kedua adalah Maqbaratus Salihin. Perhatikan, kalau Baqi masyhur. Jadi itu hari saya pergi, saya buat sedikit kajian itu. Betapa hebatnya kuburan itu. Ya mana tidaknya, semua boleh dikatakan kebanyakan keluarga Nabi dan sahabat-sahabat, 10.000 sahabat berada di Baqi. Siapa yang lagi mulia roh dan jasad melainkan sahabat Rasulullah SAW. Kemudian yang kedua, ada kuburan yang juga hebat, Maqbaratus Salihin, yaitu kuburan yang berada di Al-Aqsa Asy-Syarif. Jadi kalau tuan-tuan pergi ke Al-Aqsa, dan selalunya jemaah kita akan duduk di hotel metropol, itu lurus dengan Maqbaratus Salihin, kuburan-kuburan para syuhada, kuburan pejuang-pejuang Islam yang tewas melawan kejahatan Israel. Jadinya Nabi, apabila Nabi ya sembahyang malam, tentu masyhur dalam riwayat rumah Nabi itu kan kecil, antara 5-6 meter persegi saja. Itu rumah Nabi. Dan di antara Rasul yang paling miskin dari banyaknya Rasul yaitu 2. Satu Nabi Isa, yang kedua Rasulullah SAW. Jauh sekali ada benda-benda yang istimewa. Betapa kecilnya rumah Nabi. 4-5 meter persegi sebagian riwayat. Jadinya apabila Nabi bangun malam, ya tentu rumah Nabi itu adalah gelap. Dari mana elektrik? Jauh sekali. Jadi Aisyah kehilangan Rasulullah SAW. Apabila seorang istri kehilangan suami waktu malam yang gelap, tentu dia cari. Ternyata apabila dicari dalam keadaan gelap, Aisyah menjumpai Nabi di Masjid An-Nabawi yang memang satu tingkat dengan rumahnya, dan Nabi dalam keadaan sujud. Betapa panjangnya sujud Rasulullah SAW. Dan Aisyah sadar, dan memang betul Aisyah pegang kaki Rasulullah SAW. Atas dasar ini Imam Malik dan Imam Ahmad berpandangan bahwa menyentuh istri itu adalah tidak batal. Seandainya batal, tentu Nabi keluar daripada sujudnya dan Nabi ambil sembahyang balik dan sembahyang balik. Jadi ini pandangan yang saya gunakan dalam konteks pembahasan malam ini. Tetapi qala Syafi'i wa Syafi'iyah, tapi Imam Syafi'i dan orang yang bermadzhab Imam Syafi'i tetap berpandangan bahwa menyentuh istri atau perempuan lain sengaja ataupun tidak tetap adalah batal. Itu al-ittifaq inda Syafi'i wa Syafi'iyah. Ya, sekarang terpulang dengan tuan-tuan dalam konteks mengikuti dalam kategori madzhab ini. Jadinya yang saya maksudkan pembahasan malam ini, meskipun tidak perlu beberapa contoh yang termasuk dalam konteks at-tahiyyat, ya, dalam konteks at-tahiyyat, tentu dalam pandangan kita adalah ia sama. Tidakkah di antara rukun dalam sembahyang dia adalah at-tahiyyat?
Duduk tahiyat dia ada rukun. Betul kan? Kemudian membaca tahiyat juga adalah rukun. Bahkan selepas at-tahiyat, innaka hamidum majid, Nabi ajar doa yang paling hebat. Tentu doa itu, Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa min adzabin nar wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masiihid dajjal. Khatib, apabila berbicara tafsir, mesti ada asbabun nuzul, sebab-sebab turunnya Al-Quran itu. Apabila berbicara hadis, nama dia ada asbabul wurud. Asbabul wurud. Contoh yang saya masukkan di sini, pernah suatu ketika Rasulullah SAW dengan para sahabat, orang Ansar, orang Muhajirin. Jadi kehidupan Nabi itu serius tapi santai. Sehingga sebanyak apapun masalah, Nabi hadapi dengan tenang dan memang berjaya. Jadi kenapa doa Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri begitu penting sekali? Dan jarang doa itu dibaca selepas sembahyang. Mana-mana orang jadi imam, ya jarang membaca itu. Tapi dibacanya di mana? Selepas membaca at-tahiyat akhir. Itu kan biasa. Kenapa penting sangat itu? Rupanya dia ada asbabun wurud, sebab-sebab yang berkaitan dengan hadis itu. Hadis itu tentu riwayat daripada Abu Sa'id, kebiasaan Abu Sa'id Al-Khudri. Kalau kita bicara hadis kadang-kadang an Ibni Abbas, an Abi Hurairah, an Abdullah bin Jubair, an Aisyah, itu namanya perawi hadis. An Abi Hurairah. Tapi di sini an Abi Sa'id Al-Khudri. Jadi tentang asbabul wurud hadis itu, ini riwayat daripada Zaid bin Thabit. Ada dua, ada Zaid bin Harithah, ada Zaid bin Thabit. Kalau Zaid bin Harithah, dia adalah insan yang pernah menjadi hamba sahaya Nabi, dan dia hidup bersama Nabi, dan Nabi pun pernah dari rapatnya itu mengabdikan Zaid bin Harithah dengan bin Muhammad. Tapi turun ayat yang melarang dan dilarang oleh Allah, sehingga mana-mana kita sayang apapun dengan anak kita, tetap tidak boleh diberikan dengan kita. Konform itu, sebab dia adalah bukan anak kita. Yang kedua, Zaid bin Harithah adalah insan yang ditunjuk oleh Allah untuk menemani Nabi tatkala Nabi dalam keadaan situasi paling sukar dan paling susah, tatkala beliau hijrah ke Taif. Ada pandangan dia jalan kaki dengan Nabi, ya dengan jarak 800 dan mungkin 85 km. Itulah Zaid bin Harithah. Dan tapi dalam hadis yang berkaitan Allahumma inni a'udzubika qabri, riwayat ini daripada Zaid bin Thabit. Zaid bin Thabit adalah insan yang paling besar peranannya dalam pembukaan Al-Quran. Dan dia adalah insan yang ditunjuk oleh Abu Bakar dengan Sayyidina Umar untuk mencatat Al-Quran pertama kali. Walaupun beliau agak keberatan yang begitu berat, sebab tugas yang begitu berat, sehingga beliau mengatakan, ya Abu Bakar As-Siddiq, ya Umar, seandainya Khalifah menunjuk saya, menyuruh saya supaya mencampur meratakan bumi-bumi di Jazirah Arab. Bayangkan itu, kita bezakan antara gunung Ganang berada di Taman Tur, berada di mana-mana kawasan kita, dengan gunung Ganang yang berada di Arab, yang biasa pergi dia tahu. Kalau pergi ke Mina, gunung yang tinggi itu, ya hanya ada batu-batu yang keras. Jadi kata Zaid bin Thabit, seandainya saya ditugaskan untuk meratakan bumi itu, lagi bersedia daripada saya mencatat Al-Quran, sebab tidak ada arahan daripada Nabi. Tapi juga Allah bagi ilham dan dia sanggup untuk mencatat ataupun membukukan Al-Quran itu. Dalam ayat ini, masanya terlalu cepat ini. Nabi bersama sahabat itu jalan, ya diiringi oleh orang-orang Ansar. Cumanya apabila Nabi sampai ke kebun yang dimiliki oleh orang Bani Najjar. Bani Najjar ini adalah orang Ansar yang apabila Nabi mendarat dengan Abu Bakar, orang Bani Najjar itulah yang anak-anaknya, keluarganya, pemudanya, belianya, anak kecilnya, sebagai riwayat
طالع البدر علينا من ثنيات الوداع. Sehingga kebun-kebun di Madinah itu banyak dimiliki oleh Bani Najjar. Waktu itu Nabi naik Bighal. Jadi apabila sampai saja ke kebun Bani Najjar, tiba-tiba kendaraan yang dinaiki oleh Nabi hadam fakadat turqi, dia meronta-ronta, hampir saja Nabi jatuh, terpelinting dari kendaraan yang dinaiki oleh Nabi. Rupanya ada sesuatu yang besar. Wa idzal aqbur sittatun khamsatun arba'a. Rupanya hadirin, kendaraan Bighal yang dinaiki oleh Nabi tatkala masuk ke kebun Bani Najjar yang kakinya terpijak dengan beberapa kuburan. Ya, kalau kuburan di sini kita boleh tahu, ya pergi saja ke kuburan yang dekat dengan kita itu, ya kan cantik-cantik kita boleh tahu. Tapi di Arab itu kan kemungkinan tak tahu itu adalah kubur, sebab mungkin tandanya kecil atau mungkin tak ada tanda. Ya, tulisan di sini kan lain itu. Kalau pergi kiara itu kan berbeza. Rupanya Bighal yang dinaiki oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mendengar jeritan jenazah yang berada di kuburan itu tengah diazab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sahabat Ansar tidak mendengar, tapi binatang yang dinaiki oleh Nabi tak sanggup mendengar azab Allah kepada mereka. Sehingga Nabi menoleh, man ya'rif ashabi hadhihi al-qubur. Wahai orang Ansar, siapa di antara kamu yang kenal orang-orang yang ditanam di bawah kuburan ini? Ada 5-6 kuburan. Faqala rajulun, bangkit seorang lelaki, ana ya Rasulullah, saya betul-betul kenal siapa jenazah-jenazah ini. Disebut satu persatu. Kemudian Nabi bertanya lagi, famata-mata bila mereka meninggal? Qal, sahabat seorang itu, matu fil isyrak. Ya Rasulullah, semua mereka mati dalam keadaan syirik. Artinya tidak beriman kepadamu ya Rasulullah. Apa kata Nabi? Falaula an la tadafanu la da'atullah an yusmi'akum min adzabil qabri an la tasma'u. Seandainya saya tidak khawatir kamu akan ketakutan, niscaya saya sekarang akan berdoa kepada Allah supaya kamu mendengar jeritan bagaimana Allah mengazab mereka. Tapi saya tak sanggup, katanya. Seandainya saya berdoa kamu mendengar, kamu takkan boleh makan, kamu takkan boleh tidur dari dahsyatnya orang tatkala diazab oleh Allah di alam kubur. Dahsyatnya azab Allah dalam kubur. Sehingga saya nanti menjam ini, sebab di sini bang mesti berhenti. Sehingga apa yang disebutkan oleh Nabi boleh balik kepada sahabat, ta'awwadu billahi min adzabin nar. Sekarang juga wahai orang Ansar, perbanyakkanlah kamu minta perlindungan kepada Allah daripada azab neraka. Dijawab oleh para sahabat yang sedang mendengar apa yang diinginkan oleh Nabi, na'udzu billahi min adzabin nar ya Rasulullah. Sekarang juga kami mohon perlindungan kepada Allah daripada azab neraka. Adakah Nabi diam? Tidak. Nabi kata, ta'awwadu billahi min adzabil qabr. Perbanyaklah kamu minta perlindungan kepada Allah daripada azab kubur selagi kamu hidup. Mereka menjawab, na'udzu billahi min adzabil qabr. Semua sahabat tidak ada yang bercakap, mereka berdoa. Kemungkinan tangan mereka gemetar. Situasi itu juga minta perlindungan kepada Allah. Ya Rasulullah, kami sekarang juga minta perlindungan daripada azab kubur. Jadi hadirin, ini namanya asbabul wurud daripada doa yang biasa kita baca selepas innaka hamidum majid. Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa min adzabil nar wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil. Hadirin, keterbatasan masa yang ada, insyaallah ini dah sedikit perbincangan antara beberapa pandangan mazhab.
Mohon maaf, perkara ini tidak sesempurna mungkin, walaupun saya ada pandangan lain nanti. Bolehkah menulis nama di atas kuburan? Bolehkah menulis Allahumma fina warhamhu? Bagaimana pandangan madzhab? Insyaallah kita akan bawa dalam pertemuan akan datang. Sampai sini dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.